Ποιος δεν ξέρει την πλατεία Συντάγματος? Είναι η καρδιά της Αθήνας και κατ' επέκταση η καρδιά της Ελλάδος. Περπατώντας την πλατεία Συντάγματος, ακούς γύρω σου όλες τις γλώσσες του κόσμου. Επειδή δεν υπάρχει ξένος από τα εκατομμύρια των ξένων που κατακλείζουν κάθε χρόνο σαν τουρίστες στην Ελλάδα, που να μην έχει περάσει από την πλατεία Συντάγματος, την Σύνταγμα Square, όπως τη λένε. Είμαι 30 χρόνια εκπαιδευτικός, ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα ζούσα κάτι τέτοιο. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα χρειαζόταν να φροντίσω, να παρέχω αυτό που παρέχω στα παιδιά. Εδώ στο σχολείο μας που ξεκίνησε το πρόγραμμα της σύντησης των 22 παιδιών, είμαι κι εγώ μέσα από αυτές τις οικογένειες που παίρνουν βοήθεια. Και αισθάνεσαι εν τέλει δηλαδή ότι κάποιος σε σκέφτεται. Θέλω και από το κράτος να με σκεφτεί. Σαν πολύτεκνη μητέρα, σαν πολύτεκνη οικογένεια, σαν ανθρώπους. Και όχι να μας βλέπει σαν αριθμούς. Δεν είμαστε αριθμοί, είμαστε άνθρωποι. Μετά από θυσίες τόσων χρόνων που εξαθλίωσαν τους ασθενέστερους, διέλυσαν το κοινωνικό κράτος, διεύρυναν την ανισότητα και εξέθρεψαν το φασισμό, το χρέος αντί να μειώνεται, αυξάνεται. Είναι τα αποτελέσματα του φαρμάκου που χορηγήθηκε στον ασθενή για να γιατρευτεί από τα υπέρογκα ελλείμματά του. Η μελέτη των Ρόγκοφ και Ρέινχαρτ ότι υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο όριο χρέους 90% του ΑΕΠ της χώρας που αν το ξεπεράσεις η ανάπτυξη πεθαίνει, είχε δώσει στην πολιτική και οικονομική ελίτ της Ευρώπης τα επιστημονικά καύσιμα που χρειαζόταν για να επιβάλλει τις πολιτικές λιτότητας σε όλη την Ήπειρο. Εντυπωσιασμένος από την ευρεία αποδοχή της, ο Τόμας Χέρντον, υποψήφιος διδάκτορας στα οικονομικά στο Πανεπιστήμιο της Μασαχουσέτης, αποφασίσει να αναλάβει τη μελέτη των Ρόγκοφ και Ρέινχαρτ ως πτυχιακή εργασία. Throughout the semester, I was trying to kind of rebuild their analysis basically from scratch and just based on the publicly available records and the part of the data that they had posted on the website. I was unable to. At the beginning, you know, everyone, including myself, thought that I was just making an error somewhere. After the semester was over and we were pretty certain that I hadn't made the mistake, I reached out to Professors Reinhardt and Rogoff through email and, just politely asking them for their data so I could take a look at it. Η κυρία Ρέινχαρτ ήταν αρκετά ευγενική ώστε να στείλει στον Τόμας τα δεδομένα της έρευνας σε ένα υπολογιστικό φύλλο εργασίας Excel. Αποδείχθηκε ότι υπήρχε πρόβλημα. 5 countries didn't make it into the calculations, and that was really the first thing I noticed. And I mean, honestly, I was tired and I didn't really believe my eyes. Obviously, the spreadsheet error came as an enormous shock. Through a simple mismanipulation of Excel, Reinhardt and Rogoff omitted 5 countries that begin with the letters A, B, C, and D from their analysis, the top of the alphabet. Once we had their data too, we started running, a battery of a whole host of different statistical tests on it, and we were just unable to find
any threshold after which growth collapsed. There is no threshold at 90%. There is no obvious danger zone for countries, and that in the middle of a global recession is not the right time to start engaging in austerity, because the real thing to worry about at that moment is GDP growth, not adjusting public debt for a non-threshold. Greece is only one part of a larger continent-wide austerity program that has been stupidly and mistakenly imposed on Europe. But it has been. And what you know is that when you impose tight restraints on that debt and you don't eventually offer serious debt relief, the recession drags on forever. This is knowledge that we've had for a long, long time. Little is poisonous and more is deadly. It's quite straightforward that if you implement hard austerity in the middle of an economic crisis, it's much likely to make the crisis worse. We had a very serious crisis in 2008, and we have made it much, much worse through the policies of austerity. More and more people, even amongst those who installed the system, understands now that this is the wrong direction. This is late, after a lot of sacrifices made by citizens in Greece and in other countries, but better too late than never. No, I would say, again, concentrate on the mistake made before the crisis. The state was functioning so poorly that at a certain moment, the society was spending 16% more than what it earned. This is the mistake. This is not acceptable. This should not be repeated. You have to prevent such a situation. When you are in that situation, the price to be paid is enormous, enormous. You don't feel it, of course. When you are in the bubble, it's a nice bubble, you're very happy, you are spending 16% more. But after you have to pay. Η Τρόικα πιέζει επιτακτικά για απελευθέρωση ομαδικών απολύσεων, αλλαγή του νόμου για τις απεργίες, 6.500 απολύσεις φέτος στο δημόσιο. European elites seeking a realignment of the terms of the social contract in Europe that really has very little to do with either public debt or even the crisis of 2008. Απελευθέρωση του ορίου των απολύσεων στον ιδιωτικό τομέα θέλει η Τρόικα. Οι νέες πιέσεις εντάθηκαν το τελευταίο. The Troika makes demands on a country like Portugal to rewrite its employment law. It's a very powerful intervention in the social contract. Και ζητάει το κλείσιμο τριών αυτών και μηχανιών χωρίς να αποζημιωθούν οι εργαζόμενοι. This has been the perennial irony, is that Europe and North America were prescribing to the developing world policies that we ourselves had not implemented. And now what's happened really is that the shock doctrine tactics have come home. They've come back to where they originated. The project is a liberation movement for capital. It's getting rid of everything that is standing in the way of making maximum profits. So who has got anything left to sell? Who's got anything left to cut? It's the welfare states of Europe. And Germany's next. Do they think they're immune? No, they're going after Germany after they finish with Southern Europe. They're going to go after France too. Nobody's immune from this.
ποτάμια αίματος θεναχηθούν για να βαθύνουν τη θάλασσα της μιζερής μας φύσης, για να θρέψουν το βάλτο της συνείδησης, για να γιατρέψουν την άπνοια της.